Ratu nos start. Bon, sta. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Tardi y un feliz anochi aki na Hulanda. Bon bini den otro programa eh, Palabra Cla. Awe den siman cu nos invitado Nelson Pierre. Pero hunto cu mi na mi introduci Henry, con cosa ahí? Angie Petronilla, feliz anochi na Hulanda aquí primeramente. Un bon tarde na nos seguidornan na Kòrsou. Awe un un bia mas hermano nos lo tin masterclass ku nos invitado. Siman pasá el a pone kátedra di informashon. Siman pasá nos a tin e deterioro sosial i awe via ku nos siguidónan a pidi nos. Ya ku Nelson ta un maestro riba e tereno di geopolitica, nan a pidi nos pa nos ban atende geopolitica. Anto ya, nos tur ta sinta bo mucha den klas aki, ku nos glas di awa, ku e bo te, bo kofi, pa nos por um, bai tende nos maestro, señor Nelson Pierre, duna un splikashon. Ma mira ku el a kai for un rato, Angel. Sí, sí, Pero sí. no ta nada, nos por sigui, nos por sigui elaborá. Torresten nos ta kòrda nos hende nan mañan riba e programa di Luigi van Nijten. Nos no ta nan, sigur ku no. Atrobe mi sa ke ke men. No. A mi tin ku algo, e tremendo. Sí, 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 sí. I shonan kòrda djasabra nos tin Tribuna Popular ta pasa kinanan live. Pa bosnan no perdé, kòrda djasabra Tribuna Popular. Nos ta ta hunto ku Tribuna Popular awor riba nos transmishon. E ta tres or di Hulanda i nuebe or di Kòrsou, e ora normal di Kòrsou. I tambe promé ke esei, djis promé ke esei e programa Ebenezer ku Pastor Edward Yanga tambe ta un programa Hopi great ku bo ta haña basta noshon spiritual den dje. I si, si, e ta masha, masha, masha great. Bo mes sa, henter e siman ta keda yen. I shonnan, no lubidá riba nos, kòrda riba bosnan kontribushon, si bosan por, esun ku por kontribuí, esun tiki ke por ta, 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 ta Hopi apresiá. E ta Straight Talk Media, NL 89 BUNK 20 54 45 72 99 i e Swift code ta BUNK NL 2 A, hoofdletter A, hoofdletter XXX. Ke men, si bosan por, e loke ku bosan por, dis yuda e kousa kuné. I djis aki ratu tambe Shining Light. Shining Sí. Light, Giovanni Rollins ku su señora, tambe un programa hopi interesante. Ujú. No perdé. I nos ta pasa seguidamente pa señor Nelson Pierre. Aló, aló, bon nochi, bon nochi, bon tardi, bon nochi, bon tardi, bon nochi. Aló? Aha, Sí, no, nos ta escucha bo. Nos ta escucha bo. Nos ta escucha bo. Ok, Bo bon tei? tardi, bon tardi, bon nochi, bon nochi. Bon nochi, Nelson. Completamente. Nelson, awe, awe nos a No, bini ke no, continuacion di e programa di siman pasá. Bo tei? Tei, mi tei, papia bo no. Ah, sí, no, dor ku e ta hak seka bo. Sí, nos a keda pa e kontinuashon e biaha nos ta ku e aspekto geopolítiko. Laga nos kuminsá mesora. Kiko, pa nos hendenan komprondé, kiko ta geopolítika, pa nan sa ta kiko? Geopolítika a wòrdu determiná na inisionan mitar di siglo binti, durante di Segunda Guera Mundial, aunke promé ke esei, hopi pensadó den siensia polítiko, siensia sosial, historia i geografia a deskubrí, no deskubrí, a realisá ki importante ta un nashon su ubikashon den sierto region, den sierto geografianan i ku si no tin relashon ku otronan, forma aliansanan i lo no por sobrebibí. Es desir, geopolítika ta bo e relashon entre bo kultura, bo nashon, bo sentir di alma di komunidat i e posishon regional den kual bo ta i e oportunidatnan ku bo tin pa den relashon ku Otronan sera aliansanan pa progreso. Awor atardi ei, pa bisa tardi ora di Merka, e presidente di Colombia Gustavo Petro duna un berdadero katedra riba lokual por wòrdu konsiderá komo polítika, relashon entre podernan, relashon Karibe-Latinoamérika, impakto di guera Ukrania ku Rusia i Ki aliansanan tin ku será urgentemente pa nos pasa den e krísis klimátiko i alimentario? Kada un riba nos komo nashon no por sobrevibí, sobretodo ku ta imposibel kaba detené globalisashon. Mundu a bira un geografia, un teritorio, internet, Facebook. telekomunikashon, ekonomia. Imagina bo, n'e momento aki Reserva Federal Merikano ta tumando un desishon pa bolbe subi interes riba plaka di spar na Merka ku tur e konsekuensianan ku esakinan tin pa moneda den e region i nan ta hasié pa detené inflashon, es desir di pa hende spar sèn pa kumpra ménos, invertí ménos. Kimente Merka ta pasando den inflashon di mas grandi di su último 40 añanan. E úniko manera p'e trata na kontrolá inflashon ta ofresé nan interes riba nan plaka di spar pa nan mantené plaka na banko pasobra mas sènti riba kaya mas demanda tin i mas demanda mas inflashon. Pero esaki tin konsekuensia den reseshon. Na momento ku tin ménos sènti ta sirkulá Hende ta kumpra ménos i ta bin ménos invershon. Anto nos ta papia ora e antesala di un gran reseshon na Merka kombiná ku inflashon. Den ekonomia tambe e stanflashon. Inflashon kombiná ku reseshon. Un sírkulo bisioso ku ta bai dura nos pa poko sinku pa dies aña sali afó i tur kos ta dependé di lokual ta pasa entre Rusia ku Ukrania. Un ehèmpel mi ta na bo. Kòrsou ta forma parti di Reino Hulandes. Nos ta siete miembro biendo islanan i Hulanda. Nos ta forma parti di Reino Hulandes. Komo Reino Hulandes nos ta forma parti di Union Europeo. Nos tin kuareshen 44 kilometer kuadrá. Europa 400 pico miyon habitante i riba 4000 4000 miyon kilometer kuadrá. Anto nos tin akseso na tur e teritorio europeo, nos por traha biba na kada miembro dje 24 na di Union Europeo i nos no tin kunes, nos no ta importá, nos no ta hasi negoshi, nos ta yega Hulanda haka kilana keda di lòk na Hulanda, nos no ta mira mas leu ku nos nanishi. Nos no tin ni sikiera un relashon geopolítiko Ounke ta den Reino ku Ruba, ni ku Boneiru, ni ku Sint Maarten, kada un riba nos mes i nos ta trommel op ora nos supuestamente ke kere un front pa enfrente Hulanda. Hulanda awe ta Prinsjesdag ma tene Rei di Hulanda tu anunsia algun medidanan i rekonosé ku Hulanda ta pasando den empobrecimento ku kostonan di energia altu i anunsiá entre otro supsidio pa esnan di klase abou i tambe oumento di salario mínimo ku 10% na yanüari 2023. Miéntras na Kòrsou nos ta diskutí gobièrnu ta bai kas òf nò i nos ta den un richting verkeerd, drenta avion, buska plaka, tuma plaka, finansiá payroll. Nos tin Venezuela banda di nos ku ta un pais petrolero. Colombia ta bin frontera cu Venezuela, ya tin embahadornan di Venezuela na Colombia y di Colombia na Venezuela. 26 februari linea aereo ta habri pero nos ke Dubai den e cuadro di locual gobierno anterior a haci ta reconoce Guaidó como presidente interino di Venezuela. Ke menti we hebben geen kaas van gegeten. Nelson, um, promé ku nos pasa pa Venezuela, pasobra Venezuela ta un parti hopi importante den e aspekto geopolítiko di, di Kòrsou, sigur. Um, mi ke bai un ratu na Rusia ku Ucrania. Um, bo sa, mi ta, mi ta lamentá hopi be e ignoransia ku ta biba den hende ku ta bai tras di, tras di hype ku kiko. Um, Rusia eigenlijk den tur e kos aki, paso semper e parti imperial di Merka a sòru di pinta tur kos style, bo sa tempu cowboy ku injan ke tu bai ta Merka ta e bon gai, pero Rusia eigenlijk loke ta hasiendo ta defendiendo su teritorio. Debí ku nato, Merka via di nato ke drenta, ke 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 yega na e e e rant dje teritorio di di E fronteranan, sí, sí. Usando usando Ucrania. Um, Putin ta amo mas mal pintá awor aki, pero esunnan ku konosé realidat, Nelson, nan sí sa kiko ta pasando. Kiko ta bo opinion? Bon, Putin riba su mes a adelantá su mes na e acontecimentonan. Nan mi aclará. Ku Ucrania no ta miembro di OTAN i lo tum'é algun aña pa e por bira miembro, e tin ku kumpli ku e rekisitonan. Putin a delantá, Putin tin problema interno, su popularidat ultimo aña, dos añanan a baha, e ta tin mester, ademas di defendé su teritorio, usa militarismo, geopolitica, geografia di su pais, frontera, seguridat. E a hasi uso di oportunidat pa sakudí mundu un tiki, pasobra mira ki impakto tin. Ke menti na Ukrania eigelik no tin un guera, ta un invashon ke tin. Wak kon ábil e ta, ta kantando viktoria ku e presidente di Ukrania a logra liberá sierto teritorionan ku Putin a kue, pero un ta esei ta e leitmotiv di Putin. Putin t'ei pa destruí e gobièrnu, baha e gobièrnu. Putin t'ei p'e invashon kontinuá sinku, dies aña p'e atraves di Ukrania i su gas, energia, fertilisante, grano e sakudí mundu lokual el a logra. Ke men Putin un bai en guera p'e gana e guera. Si Putin kier a gana e guera den un wikènt e ta pone Ukrania plat, totalmente plat. El a drenta p'e keda pa afektá ekonomia merikano, afektá ekonomia europeo, anto hasi uso di su infrastruktura di gas ku ta manda gas pa Europa pa krea un krisis, oumentá e preisnan debí na e insertidumbre ke ta manda gas òf no, Pone mundu na kareda, pone euro ku dòler para kasi pareu. Ke men su obhetivo a wòrdu lográ. E problema ku tin ta e preis ku mundu ta pagando ku un problema di podernan na mundu, Rusia, e Union Europea i Merka, ta hasi nos víktima. Pero awor víktimanan a bira na Europa tambe. Tan grandi e víktimanan ta ku 90% di e presentashon di Rei di Hulanda ku simplemente ta lesa e vision, e plan programátiko di gobièrnu, a papia 90% riba empobrecimento, supsidi, 14 milyard tin ku bai pone den sirkulashon pa yuda esnan di lagere klase, oumento salario. Merka ta konfrontando inflashon mas grandi último 40 aña, pasobra al fin i al kabo e ora e gas subi na Europa tur preis a subi, pa kolmo e euro a bai para pareu ku e dòler ku tur praktikamente un objetivo no lográ di Union Europeo pasobra ta nan tin nan mes moneda, anto e moneda ta mas fuerte ku esun merikano, el a baha turismo di Europa pa Latinoamerica por subi pasobra e hendenan ta haña mas peso ban pone na Colombia pa nan euro ku ante pero ademas di esei euro a baha awor ke men di hulandes ku ta bai Kòrsou su sèn ta kosta ménos ke men tin ménos balor Tenter un conhunto di cosnan, anto e tristesa cu tin ta, nos ta den un militarismo, un carrera armamentista hopi grandi di poder cu OTAN, cu ta Merca ta financia principalmente OTAN, pero niun dje paisnan un declara guera contra Rusia, niun tabata capaz ni no tin niun interes pa declara guera contra Ucrania, nan ta manda bom, nan ta manda armamento, nan ta manda forma nan, pero nan ta keda leu, paso al fin y al cabo e gueranan awendia tambe ta cibernetico, también por spera en cualkier momento un crash na Europa den telecomunicacion y na Merca, aunke ami ta mi sinti cu ya nan ta negoshando caba Biden e manera di Ucrania cu Putin tras di cortina, pero al fin y al cabo ta negocia ta. Ya nan a presenta un plan caba di tantu billones pa invertí, pa reaktivá, pa traha infrastruktura, traha hospital, traha skol, ya Merka i sobre todo e hulandesnan aki ku ta bon den asuntu di hunga bon tèrsio humano, laga ukranianonan bin, laga turkonan bin, despues nan ta pasa bo faktura, nan ta pasa bo faktura. Awor tene un fenomeno geopolitiko aki ku a pasa e wikènt aki. E ex guerrillero Tanja Meijer hulandes ku tabata na Colombia na den kel plana mayor di FARC a kasa na Cali ex guerrillero ta biba trankil anto tin hasta e comentarionan ku te hulandes tambe di geheimo dienst tantu aña pasa a mand'e a mand'ele Colombia. Pa na momento ku mi pas. Number one pa nan por invertí. Awor aki tin un kompania Colombo venezolano ku el a bira venezolano basta aña pasá pero ku ta bou di man di Guaidó ku ta produsí fertilisante ku insektisida pa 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 tur e virusnan ku tin den agrikultura. A resultá ku Hulanda tambe tin 12% den e kompania. Ke men di tur e kos gueranan ki ta kaba di un negoshi enorme. Anto ta pobresa, tristesa. Ken ta Putin no ta un abulenks. Putin ta defende, representa oligarkia ruso. Oligarkia ku tin dos parti, un legal mafioso, un ilegal mafioso, un legal ku ta dumei ku Putin asuntunan, pero ta nan ke manifesta poder. Mafia ta pasando na goberna mundo. Esei ta e prekupashon di mas grandi ku mi tin. Awor, awor Nelson, um, bo sa ora bo Google palabra geo, geopolítica, geo ku ta bin di e parti geográfico, bo ta bo bisa e vehículo pa bo yega na bo na bo meta político. Pero si bo wak e palabra geo ku ta ku ta bin di e geografische ligging, eh, Bo por bisa no di papia hopi bia e paisnan ku den hemisfera ta bon situá, nan tin un edge riba otro, si bo kue un voorbeeld, manera paisnan afrikano den pasado ku último añanan tòg ta biniendo den bon direkshon. Bo por konsiderá ku pa medio di nan ligging hopi bia nan nan polítika di avestruz, di di korupshon, hopi bia esei tin haber kuné? Bon, e tin haber kuné, pero e korupshon ta un leitmotiv rònt mundu. E korupshon ta nato na Merka, nan tene bon kontrolá, pero e korupshon nan ta toler'é. Hulanda ta un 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 pais di witwassen, de bes en kuando hasi algu, lokual e preokupashon ta ku gruponan di poder tras di kortina. Ku a kumulá hopi sèn ku wetwassen, ku no a paga belasting na tempu, ku a bai den tráfiko di hende, di tur sort di sustansia tóksiko, ta influensiando polítika di hopi pais, sobre todo den terser mundu. Ke mende nan ta hañando un poder tras di kortina pasobra nan ta influensiá kampaña, nan ta kumpra partido, nan ta lanta partido, nan tin nan kopstukkennan den polítika, anto esaki ta produsí un inseguridat total. Rusia ta e máksimo ekspreshon ku e kopstukkennan aki na mundu, sobre todo e mafia ruso, te ta goberná na Rusia. Pero, awor tin un koinsidensia lokual Putin ta hasi i bisa ku esnan di koriente iskierda, pasobra e ta enfrentando imperialismo, e ta enfrentando e poder kolonial europeo, pero e ta hasié en base di e merkado, di e adeptonan, siguidónan, pa e modelo ekonómiko ku e ta promové. Es un modelo capitalista di mundo impone. Tambe e gruponan di hende cu placa billonario na Europa, na Merca, na Ucrania y na Rusia ta bringando pa haya cada dia un cuota mas di poder. Anto e contra democracia cu libertad mundo a proba cu e cos ta un fantasia, pasobra mayoria cada dia ta mas pober. Anto Putin a logra Mi sa ku disi tabata su katibu direktamente pa tin mas hende pober na mundu den Amerika Latina awor aki ta un problema serio. Un dòler awe nanse a lanta ku komo 4500 peso. Colombia ta importá mas ku 80% for eksterior. Tur kos ta bira karo, gasolin ta bai subi barbaramente. Granonan ke mende maishi pa traha arepa ku funchi pa pa grano pa traha pan a bira karísimo. Cuba tin escases pasobra ta bira hopi karo pasobra ta ta Rusia i Ucrania ta monopolisa mas ku 60% di e maishi pa traha pan pa traha funchi. E ta un kos hopi kompleho. Den den inter e asuntu aki, unda China ta pará? China ta kuidadoso. China, bo mester China ta slui mientras nan ta diskutiendo, China ta mandando chines rònt mundu. Unda bo bira tin chines? Hou yu, hou chan, Kòrsou tin tur toko, na Europa, na Merka, den Amerika Latina, Venezuela tin mai 400,000. China ta penetrando ku su kultura físikamente den e paisnan. Jamen China ta eksportá chino. Chino ta simplemente e tin e poder militar. Simplemente ta kohiendo mundu ku su mes hendenan, influensiando kulturanan, ofresiendo plaka, mobilisando pasobra ta un guera di poder di gruponan di poder merikano. Bo tin e grupo ingles, bo tin e grupo di Union Europeo, bankonan, finansiadónan, empresanan i e peligro ku tin ta den nan tambe tin esnan ku haña plaka do de un dos tres, anto nan hoofdkwartier ya no ta na Italia mas ta na Moskou. Anto esaki ta e peligro di mas grandi pa esnan derechistanan ku supuestamente gana nan sèn legal. Pero al fin y al cabo, legal ta kiko men di legal? Bai explota hende pa un debchi gana un miyon? Ke men di e e confusion ta enorme. Aunke Kòrsou den e kuadro aki tin un oportunidad enorme pa hasi negoshi. Awor, awor dikon, dikon kiko ta e motibu ku bijvoorbeeld bo ta mira hopi paisnan tin e e miedu di wòrdu overrompeld di e e pa China, pasobra China tin hopi konosementu tambe den digitalisashon, nan ta riba hopi tereno, nan ta hopi avansá. Pero si bo mira manera nan nos ta Kòrsou mes, si bisa mi. Bo tin bo bo tin un bataya, Merka kustumbrá, si bo tin petroli ta drenta bo lugá, pone nan presidente òf pone un diktador, nan tin kunes. Bo tin e chinesnan ku pa mas ku nan ke hasi, Colgate, Pepsi Cola, Coca Cola, Microsoft, ta nan te markanan ku nos ta kumpra. Ta markanan Froshine, e produktonan europeo. Nos ta kumpra produkto chino esnan barata. Ke men e poder ku Merka tin den region, 90 i piko por siento di lokual nos ta konsumí den Amerika Latina ta made in USA. Tin Merka tin poder ketu bai. Na Merka tin Ford, Chinesnan, Hapon tin Toyota, nan tin Mazda. Ke men di nos ta kumpra hopi seka nan i nos ta kumprando seka chino nan awo, pero n'e mesun ritmo ku nos ta kumpra. Nos ta kustumbrá ku produktonan europeo, Mercedes Benz, Volvo. Ke men di nos ta kumpra. Cumpra seke chino mane nos ta kere. Nos ta cumpra seke chino nan tal y contrabanda mane Colombia ta haci. Adidas, Nike made in China pero ta pone made in USA. Ke men di e ta un mercado paralelo pero e poder economico na mundo den capitalismo ta keda USA, ta keda USA. Nelson, hopi hende no ta na altura ku eigenlijk e debe eksterno di Merka ta China ta doño dje. Merka debe China masha hopi plaka i te nan ta bisa ta China ta doño Merka. Bo por splika nos hendenan kiko nan ke men esei? Bon, bon. Tin un tin e balansa komersial ke men di bo tin debenan di estado pa estado ke men gobièrnu chino no a fia Merka sèn nunka. Simplemente Merka ta financiá. Simplemente ora Merka importá for di China tin ku pag'é. E ta tarda hopi pa pag'é. Ke men pag'é den tres luna ta nuebe luna wai pa stroba nan ekonomia pa nan tin ménos likides. Pero nos por papia di debe manera Kòrsou tin ku Hulanda. Sèn ya pasobra Merka. Y ayan el a fortale den dólar. E ta un debe comercial. E men di, m'a cumpra cerca bo auto, anto mi si pagabe e luna aki mi ta pagabe aki diesdos luna. Anto bo no por pone presion pasobra si mi no cumpra auto cerca bo, bo no tin benta di auto, bo ta depende di mi en parte, un buena parte pa cumpra auto cerca bo. Na momento cu mi stay cumpra auto, bo a kibra completo. Ora nan ta negociando Cu hasi transferencia, Donald Trump tambe a cambia panorama completo, e tabata contra China, pero e mester di negoshi na China. E mericano ta busca man di obra barata. Bill Gates ta cumpra cierto producto na China, e ta busca na India, e ta busca na Spaña, caminda tin man di obra barata nan ta inverti. Kemente e supremacia di territorial ei, e ta keda como orguyo di nacion. Pero e capital grandi no ta interesa den nacionalidad mas, nan ta interesa den inverti caminda esei ta barata. Nan mira por ehempel, Newsweek ta wordo produci na diferente parti di mundo cu nan corresponsalnan, nan redactornan, nan ta print na China, cu ta mas barata na mundo, nan ta mand'e di China Spaña, pasobra Spaña post ta mas barata, Anto di Spaña Nan ta mand'é rònt mundu pa nan subscribers nan. E sistema di subscribe a kai, pero ta un modelo pa splika mundu ku esun ku tin sèn e no ta wak su pais, e no ta wak su kultura. Sorry, lokual e ta wak ta unda e man di obra ta mas barata, mas abou, pa e por produsí i saka benefisio anto ta biba kualker siudat na mundu. Si e ta merikano, e ta keda biba Merka, si e ta chino, e ta keda biba China. Kementi, nos ta bringa ku nashon, ku nashonalismo, e kapitalismo moderno a sobrepasá tur espektativanan drenta di un kapitalismo global. Awo, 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 Nelson. Tin un pregunta kinan. Tin un pregunta kinan. Um, un tempu refineria di Kòrsou enkele ta bai wòrdu di run pa China, pero Hulanda a pone pia. Dikon? E, e siguidó ke sa. Mente bisa ku Hulanda pone, ku Merka pone pia atraves di Hulanda, pero no tin ningun dokumentashon ku nos por usa e posishon ei. E realidat ta komo algu ku bo bai mester bai negoshá. Ora bo ka bai mester ku hulandesnan, bo bisa nan e kohe, nan ta bisa bo, De donde sale? Unda bai e kohe? Lógika ta bisa bo ku no ta komeni Merka pa China nan tin refineria na Kòrsou, pasobra den aliansa ku Venezuela nan ta pasa na dominá 23 pa 24% di nos Produkto Interno Bruto. Nan ta pasa dominá nos ekonomia ku 25% en virtu di nos lo dependé di nan. Pero Hulanda den tipo di kosnan práktikamente tin nada di bisa, pasobra Hulanda ta un filial di Merka, ta nan representante di Union Europeo, nan ta mannan e onbetrouwbare nan di Europa, so Merka, Hulanda no por si Merka i Merka marka un stamp riba nan durante Segunda Guera Mundial, ma el un Rotterdam ku a wòrdu plamá kompleto, anto ta na 45 nan a lanta Fondo Monetario Internacional na konferensia Bretton Woods. Kimente Hulanda por wòrdu konsiderá komo komo e representantenan embahada di Merka na Europa i Merka ta preokupá for e tempu Chávez i ta para ku e islanan. Awor, pa ami, Merka no ta interesá mes mashá den Kòrsou ku no ta pa e asuntu di Maduro, ku e asuntu di droga, miles i miles di droga ku ta pasa na fronteranan bai. Pero, mirando e guera na Ucrania i mirando e presensia ruso na Venezuela, na Cuba, na Argentina, na Chile, nan ta alerta pasobra nan ta bisa bo, caramba, bo tin un podernan na mundu ta enfrentando, bo tin poko isinan ku no tin direkshon, ku no tin liderazgo, ku bo no por konfia nan, bon sa nan modelo, bon sa ki direkshonnan ke kue, ta hendenan ku nivel politiko por bende nan pelleho. No bende prinsipio pasobra e prinsipio den nan ta eskaso. Es parti ki ta mi opinion. Ke meni bo por konfia un lider na Kòrsou si bo por yam'é lider polítiko pasobra e no tin e vishon, e no tin ideologia, e no tin e konsistensia parando na tin ke mende nan por bòltu. Nan a biba un eksperensia ku un eks primer minister ku a tuma sèn serka Kenia Sint Maarten ke el a wòrdu detené. Ke meni nan ta sinti ku na Kòrsou tin hopi influensia Tin sektornan ku ta laba ku kada dia tin mas poder, pasobra Kòrsou su ekonomia ta klap den otro, anto praktikamente te ekonomia pretu tin e mas e karpinté, e mèslá, e shofèr di taksi, e kriá di bida ta nan ta generando sèn eksportando sustansianan tóksiko pa un land. E grupo ei kada dia ta mas poderoso, anto Merka ta preokupá pasobra un grupo ku ta wak senso, ta wak konstitushon, No ta wak prinsipio, no ta wak komunidat, no ta wak demokrasia, ta podernan ke pa sasa nan sed di bengansa kontra e sosiedat pa nan tin mas poder ke esun ku ta tei. Ta un kompetensia entre lo legal i lo ilegal i ultimo tempu bo ta nos ta brua kua ta legal kua ta ilegal kon nan dos ta sinta na mesa reuní ku otro anto bo tin e pòpò kas ku nan ta arma kada kuater aña na Kòrsou ku nos ta ban kambia nos ta ban trese pero no tin konsistensia ideológiko. E teritorio di Kòrsou su liderazgo ta den kuestionamentu permanentemente pasobra nan no tin konsistensia. Nan ta un dòktor ta kosta kome, nan ta un Onofre Bikker, nan ta un Fenio Kerry ku tin un ideologia, ku tin un konsistensia kalesa ka forma. Esnan ka hasié simplemente djablòp bula den fòrti ki gobièrnu ku bin. Nan ta usa nan komo dekor doktorandos ku dokter, traha rapòrt ku nan ta lesa, nan ta kobra, ora nan kaba e kobra, nan ta avion bai nan pais bèk. Ke men ta Awor, biba. awor, Ke men Nelson. tampoko Pathfinder tin ta kuri rònt, ku ta papia na radio, duna opinion aki, duna opinion ei, lanta partido, bisti bachi, fön kabei, bai, mucha muhé ta kala modelá, pero no tin un debate ideológiko. Ora Merka ku Hulanda no sa unda nan kue, ki nan tin ku hasi, lanta un partido nan mes partisipá den elekshon. Awe ta saki, mañan m'a lesa awe den korant ku ku Pek Pisas a kansa, kaba di pone lou, pero e pone lou so e falta dos mas, aya banda nan man su lider a baha pero e baha e ta den Staten, Koeiman ta den Staten, pero no tin un debate, no tin nada, pero Kòrsou no ta komprondé. Mi opinion ta, i te mi ta diputado m'a deskubrié, m'a redeskubrié, nos ta laga ta un rapòrt Kòrsou su posishon geoestratégiko i geopolítiko tin mas balor ku tur e petroli ku Venezuela tin wardá. Kòrsou tin e haf mas importante di hemisferio oksidental. Bo ta drenta den haf ku un barku, bo ta nabegá, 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 baba kònteiner sigui bai, sigui bai, bai a garashi Di barco yama dok, bo ta sigui bai e refineria. Ke mente e driehoek niun pais na mundo no tene. Niun pais. Nos no Awor Nelson. Si? Nelson, tendeme aki, no? O, o sea, hopi bia nos nos ta papia over di nos maneho geostratégico, anto mi ta puntra mi mes. Nos no tene. Hopi bia tendeme, hopi bia nos no a perde hopi tempo concentrando riba un liña so, sea ta Hulanda of na Merca. Dikon mi ta bisa bo? Nos a semper a balotá e paisnan den Latinoamérica ei. Ku nos a pensa, mi ta duna bo un voorbeeld fácil. Un hende bai studia dòkter na Costa Rica, e bin bèk ku su dòkter for di Costa Rica, e ta wòrdu rekonosé, pasobra na Hulanda mester bai studia dòkter. Ya kaba bo ta mira e e balansa di balotamentu di e paisnan den regio. Kaminda e paisnan den regio nan ta tin hopi potensial, hermano. Dikon nunka nos ta konsentrá pa nos atendé regelrecht e paisnan? Pasobra e prome generacion di Doctor Da Costa Gomez tabata ta su plan tabata manden de Dom bai studia na Hulanda haña titulo pa nan bin siña nos wijs nos de weg pa nos bira mas autonomo cada dia mas y bira independiente pero no a considera ke skol hulandes ta siba hulandes ta tin e tempo hende color ta bin ku mesma cama ta acorda? Bo ta un gai ta kana den kaya, el a bira doktorando, e ta un chibu, pone kela e ta un chibu, e ta kana ku sandalia, e tuma shek, e ta doktorando, anto e señora ta doktorando, duna les Spaans, Engels of Nederlandse taal of aardrijkskunde na skol. E ta ta un yu kolo, un yu blanku. Doktorando Piet defunto Pieternella, hopi djendenan, hoor. A kasa ku hulandes bin abou doktorando. Anto nan keda bin ku e modelo hulandes pa nan kambia e sistema na Kòrsou. Prome kos ku nan ta hasi nan pone nan den aparato di gobièrnu. Ata gai Sabina ke a yega. Deseo hopi di nan a drenta politik. Bien doktorandes ku meester a bira minister, pero es e e sentido di nan no pasobra ke nan no ke òf no, ta un sentido di wak krea un Hulanda den Kòrsou, un modelo hulandes, pero e mes Schop tegen de Nederlanders. Schop kontra nan pero te koko mas nan ta gusta. Prome vakansi nan tin ta Hulanda nan ta bin. Poko tin a topa un par di nan ku ya di edat ta bin vakansi Hulanda. Pasobra e kasá tin tin ruman mekinan òf nan ku di Kòrsou nan studia na Delft nan ta bin. Awor ama studia den region anto bo por wak e rebeldia di mi kompará ku nan. Pa mi no ta importante tin skal 17 Pa mi no ta importante di ta hefe di un departamento ni director di un FA. Pa mi ta importante ta planta un simia di cambio. Anto sin ta racista, sin ta bati e hulandesnan, simplemente busca un alianza cu hunto nos por sali dilanti como parti di Reino y como parti di Reino parti Union Europeo y como region parti region ke men un brug pero nan ke tene esey e problema di Kòrsou sa domo koponan ta bai elekshon tin algun hende brai den nan nan ta minoria no tin direkshon ta pa paso den partido mi no a logra mas shop around den nashonal mi no a ye mas shop around den man mi no a ye a bai shop around den LFK Konkretamente mi ta pone komo e máksimo ehemplo di e shòpmento rònt aki nos amigu Gilmar Pies. Shop el a shop rond, puntr'é kua ta su ideologia. E ta sosialdemokrat? E ta sosialista? E ta sosial kristian? Kiko e ta? Kua ta su modelo ekonómiko i sosial i kultural i polítiko ku e ta bai krea un plan di desaroyo pa Kòrsou bira tipo A òf tipo B di pais? E no tine. Bo puntra Steven Martina, e no tine. E ta un liberal. Ablir? E problema no ta e hende ku ta kana shop around. E problema ta e pueblo ku no a wòrdu eduká pa wak kiko nan ta vota p'e. Juist. Nan a tur oportunidat pa bende pa e skol. Kamba kiko? Komishon. Dòkter Hernandez ken? Juby Everts. Ke mas? Fred Martinez ta rion di Fali Memoria. Angel Salbak. Nan a duna nan tur oportunidat. Pero den nan tin un spiritu hulandes di vengansa. Den nan, nan mes a wòrdu formá den skol hulandes. Nan mes a wòrdu formá den akademia hulandes, mira aki VSB, PLKP, TKL, havo, papiamentu na skol. Ata e skol a keda mes skol pasobra awor ke a pasa? Nan a traha un modelo nobo, un tin semper buki, un tin semper banki, un tin semper potlood. Pasobra esun ku ta bende potlood ta amiga nacional, ta kumpra potlood sa kache. Ma ke ta ka? Uniforme di semper me na krea un struktura paso nos tin e kompleho ku nos ke bira independiente, soberano, outónomo, pero nos ta keda hulandes si, paso nos papia kuater idioma to hendenan den region te kos ku semper nos ta bisa di nan. Nan ta esaki, nan ta esaki. Enton nos ta den un labatiba sikológiko kultural, nos ta pro Hulanda, pero bisa nan. Ban independencia maña minta, ban un referendum, tur ta cu limpi bay, tur ta cu limpi bay, nan ke keda den reino, nan ke keda bat keme, nos no a haci locual doctor a pensa cu nos a haci, pasobra doctor a comete un denkfout, claro, Hulanda so ta tin pa nan bay studia. E siguiente nacionalista nacional mester a cuminsa mantene den region, locual Lucina da Costa Gomez tabata haci. Dios ya Kòrsou, graduá di Venezuela, hopi na Colombia, dòkter, dentista. Ta un kaminda de krus nos a pasa pa nan rekonosé nos diploma. Ya, Nan eso tem da bisa bo. Nelson Piedra drenta el a entra, el a drenta Staten, el a bira diputado. Harry sakudí nan maos pa e otro, ke men nan no por ke energia aki, nan no por ke energia aki. Awor Nelson, um, um, si, si, bo, si nos kue, ba kue eh, parti política tambe, um, sigur ku den nos país tin hopi aña ta struggle, pero kon nos ta bai hasi ku e, e manera ku nos política tin ka den otro, na momento ku trai cortina tin e hombre ke saki plaka, ku bo por pone eentje komo presidente man, komo líder político, pero ta Nelson ku ta trai cortina ei, Te ta disidí kiko ta pasa. I nos por bòlta i nos por bir'é ki dia nos ta sali for di e situashon ei. Anto bo sa ki ta mas tristu? Prome yega einan e kontesta ki ta mas tristu ta papia semper ku binti milelo ku trinta milelo. Semper kampaña. Semper kampaña. Semper kampaña kuarenta milelo, ochenta milelo, tumba dies kalchi fen trese. Mi ta kòrda un bia mi prome kampaña un hende di komi el a kumpra el a yama mi ta kumpra kalchi fen trese dos kalchi sin un shelu. Dia mi a bira diputado el a binse kami e di komi e ke mi regla un pòmpe pasobra el a el a el a kontribuí ku mi ku ku kalchi di fen trese milelo. Mi di kuné topi kens mi mester ta pa mi no usa otro palabra awor aki. Ku ami ta sinti riba un stul. Ku pa nan mi mi lel don bobo ta bin kopa pa un pon. Si ta ladron mi ta, mi ta pone pon pa mi mes to. Ke men di, nan ta bende barato do sobre todo ora nan drenta den bira minister o diputado mi staten, nan ta wòrdu invitá pa bai kas dje nan. Anto segun nan, e nene ta nan amigu. Mi ta sinta den e tin bia antes, mi ta tene kende ta papia di nan ora nan bai. En sa sinta kome. Amen. E ta kere ku mas e bisti, e ta keda bon. Wan bo bobo esei, nan ta usa nan si. Manera nan sali pa bo dokumenti pa doria. Klaro, ora nan drenta tin negoshonan grandi, tin ka bira miyonario. Tin ka bira miyonario ku negoshonan grandi, ku negoshonan ku nan hasi ku asfaltamentu. Pero esnan ku ta kuminsá, ku ta bini kasi fin trese, kruimeldief nan ta. Despues na kaminda nan ta bai un kurso di ladronisia organisá, nan ta bira miyonario. O kidney ku hasi? Mester stòp di ken ku ta ta forma un grupo, inskribí un lista. Un ta tur hende ka bai elekshon di un partido, tò? Un partido polítiko ta un kos serio. Ami ta tin partido polítiko, mi ta tin. un movimento, un lista. Hopi hende ta entrega un lista, anto e lista sowieso ta para bira partido. Un CDA no ta un lista electoral, pa e lista ta un expresion, e producto cu bo ta presenta, pa e partido mester un ley cu ta controle, mester supervise, mester tin un studiedienst, e mester un organisacion aproba pa ley. Na Colombia por lo menos tin un ley. Bo no por bai eleccion si bo partido no a wordo reconoce pa Procuraduria General y Contraloria General pa despues e bai Sala Constitucional. Siendo asina e meta yen problema na cualkier mente un ta pa loco pa ta lanta un lista pa eleccion. Ta un pais bo ta bai goberna. Bo por lanta un lista ban pone pa bai gemeente verkiezingen, wethouder, gemeenteraadlid, pero ora bo papia di drenta parlamento di bira primer minister, tot un palabra ta papia, e nan mester cambia ley. Wow. Wow. Um, tin un pregunta aki, na, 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 puntra, tin un partido na Kòrsou ku ta bon organisá segun bo? Kon, kon, kon? Bo ta, tin un partido ku bo ta haña ta bon, eh, bon organisá aki na, na Kòrsou? Bon, kiko men di bon, kiko men di malu? Bon, ban bisa ku bon ta kumpli ku reglanan, statutonan, ku ta traha riba nan ideologia, ku tin formashon, esei yama par tòg? P'esei e par ta bati nan ora par ke. Apesar ke pèrdè, men el a gana. Pasobra e tin su marketing, e tin su kèl, nan ta aseptá ku nan ta neoliberal, nan ta konsekuent ku nan ideologia. Nan ta bisa bo, nos ta ku Hulanda, sorry, nos ta liberal, nos ta kere ku nos no mester bira independiente, pero mester tin sierto grado di autonomia. Esei par ta kere. Awor mi no ta di akuerdo ku e pensamentu di par, pero mi tin ku rekonosé si e ta un organisashon di un partido polítiko ku ta forma su hende adelantá. Ya nan tin nan lider nobo kaba, Nos a tin masha diskushon ta subi kaya, ora e subi kaya mes nan ta sinta kambi'é, nan a kambia di lider, defuntu Puriey, señora Emily tin Olage, Etienne Hayes, Zita Leito, Rhuggenaath Quincy kimen, di un eskasamente un diesnuebe aña ei nan ta tin seis shete lider rápido. Awor aki Steven Martina bafa e man, no sa ken te bira, mester benecion den man, ta congreso mester ta, Scott a bay cela, na pone pek piso tanten, Cooper a sali cu e man, el a curi go, bin MFK bek, ke men di man tin un ventaha olimp, par tin un ventaha olimpico riba nan, par ta keda cu su cuater, cinco asiento, e no ta interesa den mas, e ta cater su enan, kico pasa, e tin su clientenan cu ta vota p'e, Ku nan goberná bon òf malu no. E otronan ta kome, nan ta kome fiho. Ta un ora so e maneranan aki di e partido di Alex Rosario a swak para un lado kaba para bati nan bèk. Helmly bisa gana elekshon defuntu ku sinku asiento, djeyen pasa bai. Awor aki MFK haña nuebe asiento pa diferente partido di kual kuater ta rèt kimente ta Anthony Godel. Tabata e genuino cu a coge ocho asiento kem kem den urna cu un dos asiento den aceite. Awor cu MFK gana, pa proximo eleccion e votonan ta suai bai. E mes suenan ta bai otro caminda. Nan sali nan sali Soberano bai bai Amparo, sali Amparo bai MFK, awor unda nan ta bai mi ta kere ta Schotten nan ta bai bek. Bo sa Nelson, tin un pregunta cu mi kier haci bo. Alo. Aha, mi tin un, tin un pregunta ku mi kier hasi un hende masha tempu. E islanan di Antillas, e Antillas ka wòrdu kibrá fe otro. Paso ora nos ta papia di geopolítika, nos ta papia di paisnan ku ta traha huntu, forma bloke ekonómiko, ewa. Ewa, da bai, oh. A sintié ta bin sosodé, oh. Si, e pregunta ku mi ta bin hasi e ta kiko e E kibramentu di Antillas a yuda islanan? Paso Bo sa, ta un bon pregunta, bo sa. Si ta papia di geopolitica cu joinmentu di otro pa crea bloke economico, cu ke, ta no so a pesta ya. Sí, Nelson, bo ta Ya, mas entra. Sí. Mi pregunta. Nos a papia Mi contesta. Sí. Nos a papia we di geopolitica con paisnan ta forma bloke pa crea bloke economico, tin ta crea bloke strategico. Awor, i Antillas, islanan a wòrdu di spat fe otro. Ke ben politiconan di turno sin a bian si nan koe sin berguensanan pa pone kestion. El a kumini e islanan di a wòrdu di split fe otro. Pasobra bo ta koe por ehèmpel Saint Kitts and Nevis. Kende, dikon por ehèmpel nos no a papia ku nos hendenan di bisa por ehèmpel bo a forma un bloke Bonaire en Curaçao. Kon kon abo ta mira e resultado pa e islanan despues di e kibramentu di Antillas? Excelente pregunta, excelente pregunta. Nos a split fe otro kaminda nos no mester a split fe otro. Nos mester a Alehá for di otro struktural polítikamente i krea un modelo di kombibensia, un tipo di federashon, aliansanan benden pa nos un front, no pulanda so pa mundu. Ekselente pregunta. Kere nos por bai Antillas bek? Ami si lo a kere den un Antillas reformá, ami si lo a kere den dje i mi no ta pat un afin restrukturá un bloke, pero awor aki ainda tin chèns ku mester por revisá statut òf nos ku nos mes krea un federashon ku un komo nos ta bai parlatino imaginá bo rubianonan ta bai parlatino yu Kòrsou ta bai parlatino mi parlamento nos por krea un parlamento di ex Antia nos por krea Coordinacion di secretarionan general den ministerionan pa nos intercambia cu otro, pa nos haci cos hunto, cuando nos ta papia practicamente mes idioma. Nos ta biba cu otro semper. Anto nos ta los bela cu otro paso, paso un di e motibonan pa cual nos keda los for di Antillas, nos keda sali for di islanan paso nos keda benta falta riba nan. Ku nos tabata buriku di karga. Ke men nos a gaña pueblo. Nos nunka no tabata buriku di karga. Nos tabata un karga ku tabata usa burikunan fiá. Onde ke men awor ke keda demostrá, a keda demostrá, nos debe 4.3 milyar den 12 aña. Ta ken ta buriku di karga? Ta nos meta nos buriki kar. Ke mente nos a bati nan duru pa hustifiká nos salida for di ois e si e kuater islanan pasobra Aruba bai kaba akusando Sint Maarten, akusando tur hende kaminda nos sa ku ta mentira i nos a primiti pueblo ku nos a ofresé. Ke mente falta di ideologia, falta di konsistensia. Esaki ta e tristesa. E persona den parlamento ku den konseho di minister ta igual Of mas of menos sabí ku nos. Ke men, e ta pareu ku nos ku ta para na snack. E no tin un vision, e no a lesa un kos, e no ta bisa mi nada otro ku ami mes no por bisa si mi ta den Staten. Mi ta kohe un shofer bus un mes la, kisas e tin mas tinu, pasobra el a traha duru honestamente, spar su sèn, kumpra su outo, su famia traha su kas, e tin mas common sense ke esnan ku ta goberná pais. Anto, Ta parse ku komunidat ta gusta hende sin common sense òf tiki common sense pa nan por yega seka dje. E situashon di Kòrsou ta hopi tristu. Ami sinseramente ta kere. Awor kiko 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 por kambia Nelson? Kiko por kambia nos situashon di Kòrsou p'e pak bai p'e próksimo sinku aña? Intervenshon. Intervenshon. E ruim op de boel. Intervenshon di ken? Intervenshon di ken? De Koninkrijk. Reino Hulandes tin ku drenta, intervení, rammel de boel op ku un grupo di Kòrsounan, sòldat, pa drecha e pais. Mi no ta mira hendenan aki drecha nada, mi ta mira nan ki ta skòp leki, anto mester hasi un intervenshon. Ku yunan di Kòrsou ku nos tin inspraak ku no ta un koho ku ta kokochá sino un plan nashonal di desaroyo inkluyendo Ruba, inkluyendo Sint Maarten, inkluyendo bes eilandanan, reformulá i restrukturá tur kos i kombertí Kòrsou un berdadero embahada di Koninkrijk den Karibe. No birando provinsia, Un transishon meskos ku Banko Mundialnan ta hasié den region, Fondo Monetario, ku resultadonan malu pasobra e modelo ta malu. Nos tin pasport hulandes, nos tin akseso na Union Europeo, nos tin 448 miyon di habitante ku nos por bende produkto na Europa. Europa tin mas ku 4.000 vierkante kilometer. Te momento pa nos dal un stap grandi i nos komunidat konkluí ku nos no a generá lidernan fuerte na momento ku intervenshon ta tuma lugá, ku ta realisá un plan nashonal, un aliansa nashonal di tur 21 miembro di parlamento. I si nan no ke, disolvé parlamento, manda nan kas, Awor, busca awor un Nelson. di Kòrsou. Ah. Bon ta kere den independiente anto. Tin un grupo ta brigando pa bira independiente awak anto. Bon ta kere den nan anto. No, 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 no. Nos no, nos no sa ni mes con tal dependiente. Nos no sa mes. Nos ker sa ku independencia ta koló ku tambú ku chapi. Konta para ki hudiu na punta nan, konta para ki hindú na kana na Kòrsou. Kon pa independiente. Es di kere mi ochi palabra. Pero awor aki naturalmente tin un par di politico ta keita riba nan pasobra si nan papia di independencia nan por haña tres cuatro mil voto. Ni Wiels un papia di independencia. Wiels tabata papia di un etapa di transicion. Aplico? Pero ni e mes cu tabata fundamenta su teoria antropologicamente, sociologicamente atreve di bisa ban independencia. El a papia di soberania, pasobra e sa cu independencia no existi, el a traha un plan, el dici nos cuminsa awe, aki dies pa binti aña nos ta logra. Pero independencia, señores, señores, anto es mas, E mayoria di pueblo no por pone referendo awaki, nan ta pidi intervencion di Hulanda. Mi ta sigur e mas ku 80% lo klap nan saka pafó. Nan mester un klap riba nan atras, nan tur. Awo, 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 Nelson, Nelson, bisa mi eerlijk, no? Paso, wak, bo no tin ku um, kita vista. Tene que, bom digo kita fe vista, bom digo kita fe vista ku último tempo, né? A laat un hetze tegenover Holanda, di intervention holandês, plak holandês, UN político não que tem de Holanda, Holanda tá kiko, Holanda tá torno. Pero hopi bia al final bota tene toch da Holanda tá tá nos redder. Di kon nan no ke aseptá e kos ei? Pero wak, ta ta fantasia ta papia, esnan ku ta bisa plaka hulandes ta nan ta tuma e plaka tur ora tok, esnan ku di plaka hulandes, lei di konsenso, nan a huramentá 2010 pa Kòrsou bira outónomo den Reino, su malisenan drenta avion pa tuma esaki plaka. Malta den gobièrnu ku pal a tuma plaka pa pandemia. Esakinan aki ta yora nan ta nan ke plaka pero nan ke kondishon. Nan tambe haña plaka tok. Ke men esnan ku ta papia nan ke plaka ta mes esun ku ta bisa bo. Mi ta bai banko manera portugues ku chines. Segun nos nan ta bai banko nan ta wala sèn bai kama. Kere koe kens ku nan ta wala sèn bai kama. Nan ta wala mas plaka na banko ku nos. Ke men Pek pisas no ke plaka, nos tin sèn pa overleef tot en met juli. Nan ta pidi sèn. Nan ke sèn, pero nan ke kondishon. Tòg Hulanda manda sèn pa nan tambe, me kuater shen sinku miyon. Ke me fantasia nan ta papia. E problema ku nos tin ta ku nos ku ta na Hulanda aki, mi ta korto tempu, ma biba hopi tempu, nos tin nan dor en dor. Pasobra nos sa ku no ta asina e kos ta. Awor, e dorsnee, e yu Kòrsou kier sa ku nos ta bai sigui biba igual manera semper ku plaka fial di bono ku Hulanda lo pone sèn. E vooral e ta kabando, e miseria, e pobresa ta oumentando, mama poko sifra ayera realmente preokupante i nos ta den un situashon take it or leave it. Òf ta bin un generashon nobo di vanguardia di polítikonan ku ta studia, ku ta humiliá nan mes, ku no ta bai pa interes personal, ku ta bai den bus na moda, na moda di papia bai traha, ku ta bisa no, mi ta bai kobra mitar sèn, mi ta ku penshun, mi no mi ke mitar sèn di Staten, ku mi ta paga ergo. Mi ta reuní ku fen en bes di ergo. Mi ta prohibí entrada den parlamento ku flus i den fòrti, anto mi ta ku mi me outo bai fòrti. Un outo second hand di kuater tuf tuf ku ta para riba kaya. P'e ABC mi dirche, mientras esei no sosodé, e pueblo ta keda kere ku nos tin plaka. E pueblo den kaya kier sa ku gobierno tin plaka, ta hòrta nos desen. E pueblo, gobierno tin plaka. Bo ta come? Ke me e publicacion ta Einan mi kier a yega ku bo Nelson. Wak, ami ta di e pensamentu ku tur hende tin e derechi di emansipá un dia pa riba mes, pasobra si no bo ta keda den kai bo mama pa semper. Exactamente. Den, awor aki bo ta den kai bo mama. Bo ta den otro No. kos, bo komo den mi si. Anto, Bo ta den kai kiko bo ta mama. pasa? Kiko ta pasa? Awor aki no den kai nos mama, den ki nos ta, ki nos ta di nos mama. Ki bo di? Awor aki nos ta den kai nos mama, nos no ta den kai nos, nos ke sali. Pero awor aki nos no ta den kai nos mama. Den kiko di nos mama nos ta? Sea, korekto. Den skochi nos mama. Anto, Harry, no wak, kabisa. mi, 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 mi pensamentu ta, um, Nelson, nos ta biba gobiernu, pasobra awor aki mi no por bisa nos so, gobiernunan ta biba di un fatamorgana di luho. Juist. Un gobièrnu a sòru pa tur hende ku abri nogoshi tin ku buska manera di hasi nogoshi ku gobièrnu pa nan bira mionario. Nos no a siña gobièrnunan di turno, no a siña biba ku loke nos tin. Nos tin dies florin, nos no por gasta dieseis. Anto e mal Mal ehèmpel ku nos paso Kòrsou no, si bo kohe Barbados ku ta mas chikitu ku Kòrsou ta dreis riba su mes. Tabe ami yu hende ku bin mak mi weis, yu hende ku bin hasi mi sabí ku Kòrsou no tin e potensial. Loke nos tin ta hopi sin bèrgwensa. Sorry, sin bèrgwensa. Anto nos ta duna forsa e ora ei na esunnan ku ta haña ku nos tin ku keda nos atras di plak na mama Hulanda. Paso, en bèrdat, nos tin ku bai Hulanda bai tuma. Dikon? Paso tur loke nos tin ta bai pa friends, families, etcetera, etcetera. Consult Kòrsou nunka mas lo libra. Semper nos tin ku keda wak nort, kai na rudia pidi pa nos sigui kome lomitu. Anto nunka ami si ta kere ku Kòrsou mes ku tur hende. Si Barbados por logr'é, si tur e otronan por logr'é, nos ta por. Pero nos ta keda malkriá bai sa i Hulanda, pasobra dikon nos ta haña e ehèmpel di gobièrnu. Outonan despues kuater aña nan no por kore mas, mester kambia e outonan di minister. Mester kiko? Mene, ban serio, parlamento un tin sèn pa bia mas. Ta koe bèrgwensa kon aki. Kòrsou por bai dilanti. Juist. Awor bo tin e fenomeno ken ta rekolonisando Kòrsou, Hulanda òf politiek Willemstad? Politiek Kòrsou, yu, Kòrsou mes ta bezig ta rekolonisando nos pais, anto nos no ta presenta un plan. Mi ta kere ku Hulanda tin set un anhelo, un deseo Paña poko hende na tino. M'a reuní djasabra ku poko yu Kòrsou mi ta bisa nan, mi no ta komprondé kon turkonan, iranínan, afganonan ta yuda nan otro paisanonan. Ku nan ta reuní, nan ta buska nan tur na airport, m'a tene nan kanta nan pais, nan ta yuda otro. Nos aki nan ta biba manera na Kòrsou. Esun ku tin sèn tin sèn, e yu Kòrsou Nos ta mei kriminal, nos ni ku hende ke bentá, nos ta krusa kaya ora nos mira den Rotterdam. Dikon nos ta krea un community di yuda di Kòrsou na Hulanda tok kinan nos ehersé preshon? Ora bo puntra mi kima mi hasi, esei bo mi hasi. Dicho sea de paso. Ba, pero ba, ba bin un buen ehempel. Um, um, ke mabo Nelson? Mi te kere un di nos, un di nos, un di nos, um, un di nos um, final di mas grande ta e unidad ku hopi aña nos ta demostra ku nos no tin. E solidaridad no ta existi. Nos mes ta kaba ku nos mes. Ta biniendo door Hulanda, segun como de señora Jimena van der Gen, como waarnemend minister, toch? El a yega Ja, minister plenipotenciario. El a yega caba? Mi tin un idea, mi tin un idea. No, no, ainda no. Hemel, tin otro manera ta bin pa Curaçao huis tambe. Ma como de ki manera tambe ta latino, e ke mi latino den sentido e tin e concepto comunitario, anto Jimena van la Guerra mi ta spera ke pa haci un bon trabou, pasobra mi a traha cune como diputado, e ta un señora hopi democrata cristian, social cristian, cu hopi formacion. di pensamentu di doktor, un persona realmente kapas, pèt job fe, pasobra bon tema mi ta diputá na 2006, 2007, ta dieseis, diesinku aña pasá. Si el a, mi ta suponé ku el a keda mantené e mesun ritmo, e lo por drai un tiki kosnan bon pasobra ademas di esei e ta kapas tambe, e ta humilde. Mi ta spera ku e por logra kosnan grandi den e sentido di rekomuniká yunan di tera ku esnan ku ta kere ku nan ta hai, anto esnan ku tin problema òf ku ta kòm ku no ta kòm rònt. Hopi yu Kòrsou no ta kòm rònt ku inflashon ku tin aki i nos mester yega ku no ta fiesta di tumba ku bachata ku ken ku Leslie Bos ku por tende i so nos ta bai. No mester bai un teatro nashonal promove nos kultura mene otro kolonianan ke nan si ta hasi i nan ta bai bon. Bo ta drenta Venray kaminda mi ta aki turkonan, iraninan, afganonan tin restaurant, nan tin café, nan tin hasta huurhotel. Imagina bo, ke menti? Nan ta move, nan ta hasi nan ko. Bo ta mira den Rotterdam, bo ta mira e yu Kòrsou, loke tende dje esun ku ta bou òf middelklas, e ta sinti hai, anto e koi no mester kambi'é. Paso e ta wòrdu, lokual ta na Kòrsou reprodusí. Ohalá nos por uni forsa, nos traha un geopolítika interno, interteritorial. Hallo. Sí. Hey, Nelson, nos ta den recta final aquí. Nos ta den recta final. Otro siman lo mi ke papia ku bo riba ideologia polítiko. Ese es un, ese es un bon. Pa bien, pa bien, pa Kòrsou no konosé koe masha tempu. Mi no sa mes ku nan sa ni kon kon skibié masha tempu. Ke men Konta ku Errol Kova, ku Errol Kova, konta ku Errol su su salú ku su kosnan. Ma keda di bèl'e mañan, mañan mi ta bèl'e pa mi. Kumind'é pa mi, kumind'é pa mi, e tin un hende Kumind'é pa mi, ta un bon ideólogo. Alcides tambe a poko dia di un programa, el a yora di Antonia Cruz di Mérito. Tin un par di hende bon, bo sa. Un Don Martina, tal su edat. Angel Sasbach ta ei, no? Angel Sasbach, no? Sí, e ta ei, e ta ei, e ta ei. E tambe tin un hende Nos ta bai tuma kontakto ku nan, pasobra Errol ta riba schedule pa tuma kontakto kuné. Hopi bon, Te pa mi Partido Laboral Cruzada Popular, CITEC. Ke mi ochi manos te ocho ora. Sí, nos ta papia di, di, di ideologia político, social cristian, Social demócrata. Social demócrata. Henry ta mene kabishao, e hòmber. No, mi ta kabishao, si hari mi ta hari, paso laatste tempo na ki a lanta pa partido político, Ku nan ku nan sa mes kiko ta ideologia te pa nan pa nan pone kiko ta ideologia. Nan ta lista electoral. Nan lista lista BH numero un kapagana. Así nan ta lista lista de BH. Ok. Dank. Social ladrón. Great, great. Otro siman. Hey, danki papa. Tu kos bon. Angel, hopi danki. Ni un paso atrás. Tu kos bon, papa. Ai, ai, great. Hey, ah, man, tremendo programa, we. Danki na boso tur ku sigui. Sí, papa. Otro siman nos ta ban papia un otro un tema trobe. Basta, basta edukativo ku Nelson nos ta siña hopi fe dje. I nos ta ban trata awor, laga Nelson splika bosan Ora bosan ta vota, kiko bosan tin ku wak ora bosan ta vota? Ki tipo di partido? No vota pa kara bunita ku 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 pechi propaganda ku saki Ku saki porchop ku kuné. Ah, nan ta parti poko botri zeta, un manera Elwin Wills a bisa un be ku ku poko botri zeta asina chikiko nan ta sinti sega ni pa bo kin muende kuné. Men wak kiko bosan ta vota i Nelson ta sigui eduká nos riba e pidi. Ja, sigur, sigur. Harry. Hopi danki, no, danki um, un bia mas na Nelson. A ta masterclass, mi no a papia hopi so, e tabata hopi edukativo ora Nelson kuminsá papia su cosa, bo mester bo tin ku sinta ketu tende, pero ba trese un bon kos Angel, um, ideologia, sigur pa nos pais, ta hopi bon pa nos papia hopi di dje, mende hopi interesante otro siman trobe ku masterclass Nelson Pierre. Exactamente. Bon, Jonan, danki Hey, pa sigui feliz nos. anochi. Pasa, pasa un feliz anochi. Ja, papa. Danki, Angel. Kos bon.